Hej, oglądacie program Tylko Premiery, w którym recenzujemy najnowsze hity kinowe, a dziś wiejsko-swojskie klimaty, czyli recenzja Disco Polo, najnowszej komedii muzycznej w reżyserii Macieja Bochniaka. Zapraszam. Wszystko zapowiadało, że film ten ma szansę być czymś naprawdę udanym. Mamy dobrą bazę scenariuszową, bo orbitującą wokół fenomenu muzyki tanecznej, której rozkwit nastąpił w latach 90., także specyficzne tło historyczne mamy gotowe. No to dalej. Chodzi o miłość. Jest chłopak, jest dziewczyna. Ja uwielbiam ją. Jest też ojciec, który tego nie akceptuje. Obsada? Nie ma na co narzekać. Tomasz Kot, Dawid Ogrodnik, Joanna Kulik, Piotr Głowacki i parę innych nazwisk, czy też twarzy, które na pewno kojarzycie. Zostaje jedynie dodać do tego dobrą historię, fajne dialogi, cięty humor i sukces gotowy. Jesteś szalony! Disco Polo, to jesteśmy my! I o nas jest ta muzyka! Jak to zawsze bywa w polskim kinie, na chęciach wszystko się skończyło. Zacznijmy od humoru, który przecież jest duszą każdej komedii. I ten, owszem, jest na poziomie nawet znośnym, bez większego polotu, ale jest. No to w czym rzecz? Ano w tym, że dawkowany jest nam w sposób kabaretowy, czyli scenka za scenką. Linia fabularna teoretycznie jest utrzymana, ale i tak odnosiłem wrażenie, że oglądam poszczególne skecze komediowe zamiast jednej zwartej akcji fabularnej. A czego dotyczy sam film? Już wyjaśnię. Wiecie, jak się nazywam? Polak. A jak się Polakowi podoba, to się wszystkim Polakom spodoba. Tomasz w tej roli Dawid Ogrodnik wraz ze swoimi towarzyszami postanawia drogą determinacji, ciężkiej pracy i pasji zostać legendą sceny muzycznej. Ma pomysł na siebie i swoją przyszłość, tak więc wyrusza w szaloną podróż, która ma go wynieść na szczyt. Okazuje się jednak, że rzeczywistość jest dosyć nudna, szara i nieciekawa, dlatego w film wpompowano hektolitry kolorów, tęczy i kostiumów, które mają podkreślić klimat minionych lat. Zabieg ten wizualnie wygląda świetnie i wprowadza pewien klimat, dla samej historii nie ma jednak większego znaczenia. Po prostu rób to, co umiesz najlepiej. Bądź! Po co ci to? Bo dla mnie życie to są chwile. Przejebane! Pełno tu znanych wszystkim szlagierów, przy których, nie ukrywam, noga sama skakała. Bywają zabawne momenty. Jest tu obnażanie polskiego charakteru w pozytywnym, jak i negatywnym świetle. Mamy podgląd w robienie biznesu i kariery w latach 90. To wszystko jednak wciąż za mało. Niestety. To jest telewizja, to jest show! Świetny, do kości polski pomysł został oskubany z tego, co najlepsze, czyli swoistego realizmu i może nutki dramatu. Za dużo tandetnego humoru, wymuszonej radości i kolorowego tempa, które wymusza na nas uśmiech rodzaju ojeju, jaka fajna przygoda. Dlatego przyznaję Disco Polo 4 gwiazdki i dziękuję mu za to, że nie jest tak zły jak polskie gówno. Jeżeli macie jakieś przemyślenia na temat recenzji, piszcie w komentarzach, z chęcią podyskutuję. Zapraszam do subskrybowania kanału oraz klikania lubię to na fejsie. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia niebawem.